Tere õhtust, preemiamajad nominendid! Tere õhtust, proua minister! Tere õhtust kõigile! Mina olen Tõnis Inemets ja mul on suur au teid tervitada just siin maailma ilusamas muusika- ja balletikoolis. Jah, kui saalis on veel inimesi, kes mõtlevad, et ja kes võib-olla ei ole veel aru saanud, et miks tänavusi preemiaid just siin üle antakse, siis mis me ikka pikalt salatseme, ütleme selle otse välja. Vaadake, millise muusiku me saame kasutada. Teie ees on Muba Big Band Siim Aimla juhendamisel. Muba uus maja on suurepärane näide sellest, kuidas hea arhitektuur on keskkond millegi palju suurema sünniks. Muba võib saada täna preemia, võib-olla kaks, me seda ei tea. Aga mida me teame on see, et Muba õpilased nopivad klassikatähti, grämmisid ja Elmari tantsuhitte veel aastakümneid. Arhitektuuri auhindu on täna üle anda 19 ja konkurents oli ääretult tihe. Žürii palus edasi öelda, et kõik nominatsioonid olid täielik maailma tase. Tekib vaid küsimus, millal te seda kõik jõudsite, sest aasta aega te olete vaielnud, mis vahe on stalinistil ja stalinismil. Ja kas Maarjamäe memoriaal tuleks maha võtta või peaks lasma Kõlvartil selle üle otsustada? Ja noh, mina kui paraku mõtlen, kes sinna salajastest kultuurikomissioni kuulusi, kui te aasta otsa tööd tegite, aga järelikult Eesti arhitektide töövõime on piiritu. Ja peabki olema, sellepärast, et teie tellijad on tänasest ju kõik viroloogid, riigikaitsjad ja energeetikud. Ja Pinteresti kontod on ka kõigil alles. Ei kõla nagu unistuste lähteülesanne. Seega minu imetlus teie töö vastu on lõputu. Imeline Muba Big Band. Aga nüüd ma palun lavale avasõnadeks proua kultuuriministri Piret Hartman. Palun. Lugupeetud justiitsminister, linnapea, arhitektide liidu juht, head ruumiloojad. Head arhitektid, sisearhitektid, maastikuarhitektid, kuraatorid. Mul on väga hea meel, et olete täna siin. Tean, et töötate hilisõhtuti, öösiti, nädalavahetuseti. Tean seda sellepärast, et minu kallis kaaslane Matias teeb seda samamoodi. Mul on hea meel, et olete võtnud tänase õhtu, et tunnustada üksteise tööd, tunda rõõmu ja tähistada. Me oleme suurepärases majas. Mõned kuud tagasi oli mul lau siin majas see maja avada. Ja ütlesin siis Tiit Tammaru sõnad. Selled, et inimesed tahaksid kokku saada, kokku tulla, on määravaks see ruum, millest nad toimetavad. Seega me lahendame ruumiloomega väga paljusid erinevaid probleeme. Olen aastaid töötanud lõimumise valdkonnas. Me peame leidma lahenduse selleks, kuidas vältida segregeerumist, mis meie linnades üha kasvab. Eile olin koos 45 omavalitsusjuhiga. Rääkisime sellest, kuidas kohaliku kultuuri hoida, kuidas jätkusuutlikkust tagada. Häid näiteid kõlas sellest, kuidas ruumiloomega
on suudetud leida lahendused Viimsi vallas. Kuidas uude raamatukokku on tulnud 2 korda rohkem inimesi ja kuidas Artiumi majas tegutsevate huvihariduskoolidesse on tulnud ka 2 korda rohkem õpilasi. Seega ei ole teie roll mitte ehitada ainult kauneid maju, vaid lahendada erinevaid murekohti, sotsiaalmajanduslikke, segregeerumisküsimusi ja kindlasti ka keskkonna valdkonnas olevaid küsimusi. Aga tulles teie juurde tagasi. Ma tean, miks te teete palju tööd, sest see on väga põnev, sest teie töös on nii loovus kui ka loogika. Aga teisest küljest teete te väga vastutusrikast tööd, sest väga paljud teist ja väga paljud hooned on ühel hetkel kultuuripärand, mille me anname edasi järgmistele põlvedele. Ameerika arhitekt Frank Lloyd Wright on öelnud, arhitekt peab olema prohvet selle sõna tõelises tähenduses. Kui ta ei näe vähemalt 10 aastat ette, siis ärge nimetage teda arhitektiks. Ma kindlasti ei kuulu nende inimeste hulka, kes ütlevad, et me ei saa maailma muuta. Me peame täna nägema ette, mitte lahendama ainult tagajärgi. Kindlasti sellel nädalal uudistest läbi käinud ERM on üheks näiteks, kuidas me oleme ehitanud selle sajandi sümboolseima, vägevaima hoone, nii sisult kui ka kujult, mõtlemata aga läbi, mis selle ümber toimub. Ma tänan väga arhitektide liitu, kes oli üks neist, tänu kellele me tegelikult suutsime ära lahendada selle, et päris ERM-i lähedale nurka ei valmiks majad, vaid säiliks väga ilus vaade. On loomulik, et lisaks arhitektidele mängivad ruumiloomes väga paljud inimesed ja osapooled rolli. Ühed neist on eraettevõtjad. Nii kinnisvara omanikud, ehitajad, aga väga oluline on ka see, et me riigina teame, mida me ruumiloomest tahame. Täna kujundab riigis ruumiloomet 4 erinevat ministeeriumit. 20 aastat on räägitud sellest, et Eestis võiks olla arhitekt või kompetentsikeskus. Ma väga loodan, et sellel aastal ka siin saalis olevate ministrite eestvedamisel me teeme otsuse, et minna edasi ruumiametiga. Hindamise juurde. Mul on väga hea meel, et sellel aastal on hindamiskomisjonis ka Rootsi arhitekt Joonas. Meil on Põhjamaadelt väga palju õppida. Seda, kuidas nad kaasavad, seda, kuidas nad tegelevad jätkusuutliku ehitusega, seda, kuidas nad on suutnud ka oma riigiarhitektisüsteemi käivitada. Meid on võetud ka Nordic Bauhaus liikmeks. Hiljuti käisin Davosis ruumiloome konverentsil. Mul oli selles mõttes hea meel 2 asja üle. Esmalt muidugi see, et kultuuriministrid kirjutasid alla memorandumile, et me järgime kvaliteetse ruumiloome põhimõtteid. Aga teisest küljest see, et ma sain tutvustada Eesti häid praktikaid. Ja seda tänu teie tööle. Mul on väga hea meel, et siin saalis on palju inimesi, kes tahavad luua teissugust, omanäolist, fantaasiarikast tulevikku, paremat elukeskkonda, uusi kultuurikihistusi. Ma väga õnnitlen kõiki teid selle olulise tähtpäeva puhul, loomulikult kõiki nominente, kõiki laureaate. Aitäh, et loote paremat tulevikku. Kaunist õhtut! Aitäh! Me kõik teame, et arhitektuur on kõikidest maailma kunstidest see kõige olulisem ja sellest võiks rääkima jäädagi. Aga preemiad on ikkagi 19, seega hakkame kenasti pihta, on lootus, et saame enne AK-ad ühele poole. Ja et õhtu sujuks meeldivalt kiiresti, siis selles on teil suur osa. Kui te täna õhtul preemia saate ja seda õnnevus on päris suur, siis lavale tulles... No selles mõttes mängib selle korraks selle olukorra läbi lihtsalt, et oletame näiteks, et kuskil siin istub Mart Kalm ja öeldakse, preemia saab Mart Kalm, ärge muretsege, ta ei saa, see on lihtsalt mäng.
saab Mart Kalm, ta tõuseb püsti, sööb püsti tõusjal, nüüd ta tõuseb püsti. Kõigepealt kogu tema rida peab nägema, et ta tõusis püsti. Te olete ruumiteadlikud inimesed, te saad sellest aru küll. Siis laureaat hindab, kus on lähim vahekäik, kas seal pool või seal pool. Siis kogu see seltskond, kes jääb lähima vahekäigu suunas, peab nüüd tegema talle teed. Kas tõusevad püsti või siis põlved vahekäigu suunas. Mitte kindlasti laureaadi suunas on juhtunud traumasid. Ja siis on muidugi laureaadil küsimus, kas nagu või selg. Valige emb-kumb, ei hakka vahetama niimoodi ühele nägule teisele selg. See on jälle traumaatiline kogemus. Ja külge ees ka ei lähe, see on kõige keerulisem. Ja muidugi võib juhtuda selline asja, et noh, tõuseb terve rida, eks ole? Noh, et auina saajad on mitu ja võib juhtuda niimoodi, et näiteks rea otsas üks ei ole auina saaja. Et siis tema ärgu hakkab püsti tõusma või seal põlvedega mängima, tulgu koos selle seltskonnaga lavale. See laine toob teid lavale ja pärast tagasi ka. Saate kerge tähes ära ja võib-olla isegi uudistesse. Seega ma loodan, et kõik on selge. Teil on väga suur vastutus selles osas. Ja mikrofon tõuseb ise, seega te ei pea sellepärast muretsema, kui te tunnete, et ta on teil kas siin kohas või siin kohas. Kõigest on hoolitsetud. Nii, saal on valmis, mulle nii näib. Lähme esimese preemia juurde. Arhitektuuri ajakirja Maja, publitsistika preemia. Palun lavale ajakirja Maja, peatoimetaja Kaja Pae. Austatud ministrid, daamid ja härrad, head ruumi armastajad. Suurepärane ehitis peab alguse saama mõõtmatuses. Kavandamise käigus läbi mõõdetud ja pärast valmimist uuesti olema mõõtmatu. Need sõnad on öelnud arhitekt Louis Kahn. Ja ilmselgelt ta viitab siin minu arvates arhitektuuri kõige kütkestavamale omadusele flirtida ratsionaalsuse ja loomingulisuse risteel. Ja ma ütleks, et need maja preemia nominendid, et on 6 tükki, suudavad oma artiklites seda teha eriti veenvalt ja väljakantult. Sotsioloogid on viimasel ajal hakanud rääkima teisest suurest siirdest, seda siis kliimakriisi valguses, ja tunnetatakse vajadust, et pärast tööstusrevolutsiooni on meil vaja mingisugust fundamentaalset pööret, et muuta sotsiotehnilised süsteemid siis ühtepidi ökoloogiliselt jätkusuutlikumaks, aga ka sotsiaalselt õiglasemaks ja vastutustundlikumaks. Ja tuuakse välja, et seda ei saa teha mingisuguste pisikeste innovatsioonisaarekestega, et meil on vaja radikaalseid muutusi. Ja minu arvates on arhitektidel ja laiemalt ruumiloojatel siin küll väga võimsad tööriistad olemas, sest see oskus laveerida ja flirtida loomingulisuse ja ratsionaalsusega on üks imeline oskus, mis just nimelt nende sotsiaalteadlaste arvates aitab meil nagu seda tõelist innovatsiooni või tõelist uut luua ja tõeliselt radikaalseid muutusi esile kutsuda. Mingis mõttes ma räägin siin täna ajaloolises positsioonis. Ma olen maja peatoimetaja olnud 5,5 aastat. Väike kaubanduslik teadaanne, täna foeest on teil võimalik osta 111. maja, mis jääb ka minu peotoimetatult viimaseks majaks, aga need 5,5 aastat on olnud tõeliselt ägedad ja ma loodan, et ka inspireerivad teie jaoks. Kui ma majaga alustasin aastal 2017, siis palusin oma väga heal sõbral kirjandusteadlasel Jaak Tombergil anda tagasisidet, et noh, kuidas see värk ka väljaspoolt üldse tundub. Jaak on väga põhjalik noormes. Joonis alla lauselauselt kirjutas kõrvale kommentaare ja 37. lehel leidsin sellise kommentaari. 37. leheküljeks olen saanud teada väga palju asju, mida tuleb teha. Ja minu arvates just selline ongi arhitektuuri kirjutis väga jõuliselt ja veetlevalt tulevikku suunatud ja muutustele orienteeritud.
Ühtlasi see oli artikkel, mis rääkis Tallinna peatänava projektist ja kuidas seda projekti ette valmistati. Ja tõepoolest see võis tunduda lugejale just kui vastu seina peaga jooksmine. Aga Jaagu kommentaar seal juures oli see, et see täielik lootusetus ja lüüasaamise tunne oli omal kombel kuidagi innustav ja lausa tegudele lükkav. Ja nii ka minu jaoks, ma ei piirdunud 37 leheküljega, neid lehekülgi on saanud tänaseks umbes 2000. Ja hästi hea meel on anda ühtlasi maja peatoimetaja roll edasi Laura Linsile, kes on siis minu mantlipärija. Aga tulles tagasi preemiate juurde, täna oleme kogunenud siia selleks, et anda välja maja artiklipreemia juba 4. aastat. Loodan siiralt, et see traditsioon jätkub, sest üksnes arhitektuuri esteetiline pool ilmselt ei ole see, mis lahendub ära meie jaoks kliimakriisi küsimused, vaid kogu seda mõtestamistööd, mis on tehtud nendel lehekülgedel, me ilmselgelt vajame. Olen väga tänulik kõigile autoritele. Aitäh teile! Aitäh, Kaja Vae! Ja nüüd on teie ajakirja Maja preemia nominendid. Arhitektuuriajakirja Maja publitsistika preemia. Nominendid on Eeva Effion, esteetika, ehitised ja säilitamine. Eik Herman, radikaalne kontekstualism. Helin Kultkep, troopika keset linna. Joonas Hellerma intervjuu Johan Talliga. Nüüd saab meid päästa ainult linn. Leonard Maa, jätkusuutlik, tervislik, uuenduslik, loov, mitmekesine, elav linn. Siim Tanel Tõnisson, oaas kui unistamise peegel. Ja palume laureaadi väljakuulutamiseks lavale žürii esindaja Kati Ilves. Tere õhtust, lugupeetud saalisviibijad. On olnud erakordne rõõm ja väga suur au ja vastutus olla siis maja artiklipreemia žüriiks. Võib-olla üldistades võiks öelda, et selline väljakutse, et lugeda läbi siis kõik eelmise aasta maja numbrid, Kaja Lahkel kutsel, valida siis nendest väga headest, väga täpsetest, tundlikest, põnevatest käsitlustest, need kõige paremad, et see kõlades klišeelikult ei olnud üldse lihtne, sest tõesti see valik oli väga mitmekesine ja lai. Mis võib-olla kõige ägedam selle protsessi juures oli jälgida sellist suurt pilti, tohutud tervikut, mis siis teemanumbrite üleselt välja joonistub. Näha, et kliimakriis, rohepööre, tehisintellekt, teemad, mis saavad ühiskondlikult väga suurt tähelepanu. Et need on siis kenasti resoneerunud ka arhitektuurikriitikas ja väga ka sellises valdkondade üleses võtmes. Nominatsioonid on alati subjektiivsed. Ja mina olen siis võib-olla lähtunud sellisest kahest põhilisest printsiibist, vaadanud siis esiteks seda, kuidas kui ligipääsetav on siis üks arhitektuuritekst, kas ta on seda just ka nagu valdkondade üleselt, kas ta kõnetab ka
kaugemale kui arhitektuuri selline tuumik, loojaskond. Ja teisalt vaadanud siis seda teksti enda aspektist, et kuivõrd nauditav ta on, kuivõrd loetav, kuivõrd võib-olla ka lõbus või selline hea on nende tekstidega koos olla. Ma sooviksin veel enne selle konkreetse nime välja hõikamist tänada väga kõiki autoreid ja tänada väga senise tehtud töö eest Kaja Paed, et Maja on tõesti erakordne ajakiri Eesti kriitikamaastikul. Aitäh! Mina võitjat ei tea. Me otsustasime nüüd. Teeme ära. Laureaat on autor, kelle essee oli väga, väga radikaalselt minevikus, aga rääkis jõuliselt tuleviku dimensiooni läbi. Ma arvan, et see tekst, mis on väga ajakohane täna, väga kõnekas, on või jääb väga relevantseks ka tulevikus. Et selle teksti selline potentsiaal, ma ennustan, on ajaülene, sest tegemist pole mitte niivõrd arhitektuurikriitika, kuivõrd arhitektuurifilosoofiaga. Suur aitäh sulle, Eik Herman, teksti eest Radikaalne konseptualism. Vau. Wow. Aitäh. Tahtsin kõigepealt muidugi tuleks tänada Kaja Paed, Katit kõigepealt muidugi selle otsuse eest ja Kaja Paed ka, et tema käis mulle peale, et ma selle teksti kirjutaks, siis ma kirjutasin ja üldse vääriks Kaja töö maja peatoimetajana hästi suurt kiitust, ma arvan, et ja esile tõstmist, et see, mis ta on teinud, on olnud märkimisväärne. Ja muulgas tahaks esile tõsta seda ka, et lisaks, ma ei tea, vanadele kaladele, kas ma olen vanakala, nagu noh, minusugustele vanadele kaladel ta on meelitanud või kuidagi suutnud panna selles ajakirjas kirjutama ka nooremaid kirjutajaid ja mõned neist on selle aasta nominentid hulgas ka ja selle üle mul on õudselt hea meel. Ja vahepeal mulle tunduski, et see auhind on üldse just nende nooremate kirjutajate julgustamiseks ja kui ta seda ei ole, siis võiks mõelda selle peale, et edaspidi üks auhind oleks selline, mis neid just noori kirjutajaid julgustaks kirjutama, sest nemad, neid on meil õudselt vaja ja nende olemusul on hästi tähtis. Ja, aga rohkem ma ei peaks seda aega kinni. Aitäh! Aitäh! Ja palju õnne. Esimene auhind antud. Nii, väga hea. Lugupeetud arhitektid, nüüd on aeg pööratama pilk sisse poole, sest kätteandmist ootavad sisearhitektide liidu preemiad. Sisearhitekt, sisemaailmade looja. Inimene, kes kujundab ruumi, mis tõesti on ruum suure R-tähega. Sisearhitekti enda sisemaailm jääb aga enamasti meie eest varjatuks. Kuid mitte täna. Olen väga, tema on sisearhitekt. Ta teeb tööd. Ta
ta ei tule siia lillepuketiga nagu mõni sisekujundaja, ei. Või tapeedirulliga, ei. See on hoopis teine asi. Sisearhitekt kujundab ruumi. Erakordselt empaatiline, tundlik inimene. Ta tajub ruumi paremal, vasakul, ees, taga, enda peal ja all. Ta tajub isegi ruumi tulevikku ja minevikku. Kogu sisearhitekti loomeenergia kulub aga sellele, et ruum kaotada, et esile tõuseksid inimesed, kes tegelikult sellest ruumist ruumi teevad. Selle ruumi kasutajad, nende kunst, nende elu, nende emotsioonid. Sisearhitekt teab, et ruum ei saa kunagi valmis, vaid see sünnib iga päev uuesti. Mis siis üldse on minu töö? Tabab sisearhitekti melanhoolne mõte. Mis mõte minu tööl siis on? Kui ma ruumi valmis saan, tulevad siia inimesed ja kasutavad seda valesti. Aga ta ei jää sellesse mõttesse kinni. Ei. Mitte sisearhitekt. Sest tema ruumid ei ole aistav valge leht. Tema ruumid on inspireeriv lõuend. Ja seal on väga suur vahe. Sisearhitekt loob elamust. Ta loob ruumi elamust. Ta on nõudlik, väga hea maitsega. Ja ta ei rahuldu enne, kui on leidnud selle täpselt õige. Palun väga. Nüüd on teil võimalus nautida ruumi elamust. Tunnete? Muidugi tunnete. Tšellol Anton Hannes Karin. Nii, ja nüüd, kus me oleme emotsionaalselt selleks valmis, hakkab kolleegidele tunnustusi jagama Sisearhitektide Liit. Palun lavale Sisearhitektide Liidu juhatuse esimees Reijo Raudsepp. Austatud ministrid, head külalised, suur aitäh ka sisearhitektile, see ruum läks kohe palju paremaks. Mul on hea meel alustada esimese ja meie valdkonnas ühe kõige olulisema auhinnaga. See on Vello asi tudengipreemia. Tudengipreemia sünnib koostöös Eesti Kunstiakadeemia sisearhitektuuri osakonnaga. Ja peab ütlema, et olgu, et tegemist on tudengipreemiaga, on selle žürii töö ääretult raske, sest tuleb valida parim paremate hulgast. Selle aasta nominendi kohta võib öelda, et ta on läbivalt tugeva akadeemilise käega läbi erinevate projektide. Ta on osalenud lisaks ülikooli kõrvalt juba ka näitustel ja konkurssidel. Praegu õpib ta magistratuuris ning tema teemaks on ajalooline interjöör ning pärand, mis on selle valdkonnaga seotud. Ta ise on öelnud, et ta huvitub arhitektuurist laiemalt. Talle meeldib töötada erinevates mõõtkavades, dimensioonides ja tema jaoks on oluline kaasaegse arhitektuuri problemaatistik, millega ta soovib suhestuda läbi hea ruumiloome. Tema töö
kesksel, tema loomingu kesksel kohal on alati inimene ja kontekst. Ma palun siia lavale üliõpilase Kätlin Karin Londi. Suur aitäh selle auhinna eest. See tuli kindlasti minu jaoks ootamatult. Aga samas on olla au osa niivõrd olulisest üritusest, niivõrd inspireerivate inimeste keskel. Ja siin kohal ma tahaksingi tänada kõik inimesi, kes on olnud osa sellest teekonnast jõudmaks siia lavale. Eesti Kunstiakadeemia sisereituuri osakonda, kõiki õppejõude, kursakaaslasi, töökaaslasi ning samuti oma lähedasi, pere. See ongi kõik. Aitäh! Aitäh! Aitäh ja palju õnne veel kord. Eesti Sisearhitektide Liit annab välja 3 preemiat. Kõik need preemiad on võrdsed, ei ole olemas sellist paremusjärjestikust, et esimene preemia, teine preemia, kolmas preemia on lihtsalt preemia, preemia, preemia. Ei mingit kategooriaid ega erinimetusi. Kuigi saalis viibijad kindlasti teavad nomineerituid juba une pealt, siiski vaatame need korraks üle. Teie ees on 2022. aasta Eesti Sisearhitektuuri paremik. Eesti Sisearhitektide Liidu aastapreemia. Nominendid on... Koopi Hotell Jõgeval. Häädemeeste muuseum ja vallavalitsuse teenuskeskus. Kuressaare päevakeskuse saali juurdeehitus. Kuusalu keskkooli algklasside hoonetiim. Muba ehk Tallinna muusika- ja balletikool. Radisson Collection Hotel Tallinn. Rakvere töö- ja tehnoloogiakeskus. Restoran Tokkumaaru Tartu Lõunakeskuses. Silmiku Eramu. Tabasalu põhikool ja spordihoone. Iohausi väikemaja Space. Konkursile laekunud töödest ja väljavalitud nominentidest räägib lähemalt Sisearhitektide Liidu žüri esinaine Pille Lausmäe-Lõoke. Tere õhtust kõigile! Eesti Sisearhitektide Liidu aasta 2022 žürii valis välja 11 nominenti. See on aastate lõikes kõige väiksem nominatsioonide kogus. Ja see näitab kindlasti seda, mis ajas hetkel me praegu elame. Teisalt tahaks loota, et see peegeldab ka žürii nõudlikkust ja põhimõttekindlust. Et tõesti need nominendid on nomineerimist väärt. Kuidas žürii tegutses, mis valmistas rõõmu, missugused olid vaidlused? Tegelikult rõõmu valmistas see, et need samad 11 tööd ja tegelikult ka need ülejäänud esitatud tööd hõlmasid kogu meie väikest Eestimaad. Me näeme väga head sisearhitektuuri häädemeestel, Jõgeval, Kuressaares, Hiiumaal. Ja see näitab meie sisearhitektuuri kõrget taset. Ja me näeme seda ka sisutuse ajakirjades oma igapäeva elus meie keskkonnas. Ja see võib-olla tegi ka žürii otsustamise väga keeruliseks. Et
mida siis sõelale jätta, mida välistada. Me välistasime, nagu eelpool juttu oli, kategooriad ja me välistasime ka trendikuse, välistasime interjöörid, mis manipuleerisid hetke moe ja niisuguse mööduvaga. Mille üle me vaidlesime? See vaidlus oli see igikestev vaidlus, et kust lõpeb arhitektuur ja kus algab sisearhitektuur. Aga vaatamata nendele ringkäikudele kestvatele vaidlustele, oli tegelikult nominentide osas žürii otsus väga üksmeelne. Need objektid, mis osutusid valituks, need kõnetasid meid kõiki. Nii me endalegi üllatuseks täna neid nominente läbi vaadates märkasin, et nende 11 tööulgas oli 4 kooli või õppimise või haridusega seotud tööd. See on väga kõnekas number ja võib-olla eraldi tahaks rääkida või esile tõsta õppeasutust, mis hõlmab lausa 3 kooli. Asutus või koolimaja, kus on pidulikust, hubasust ja kus tundub eriala inimestele, et kõik on paigas ja kõik on nii lihtne ja kõik on kuidagi selge ja hästi tehtud. Ja see on võib-olla märk väga suurest professionaalsusest, sest tegelikult, kes vähegi selle eriolaga on kokku puutunud, siis teab, et kõik see, mis on peidus, see väärib tähelepanu ja see on see meie töö kõige raskem pool. Muba, palun lavale, tee 43 sisearhitektid ja 3+1 arhitektid, kes olid selles meeskonnas. Vau, aitäh. 5 aastaga või? Ma arvan, 5 aastat umbes seda hoonet projekteerit ehitati. Selle ajaga vist päev kasvasid meil siin lapsed suureks osadel ja nii edasi, et päris pikk ja vägev teekond on olnud. No muidugi, peaks selle pika laulu ette laulma kõik koostööpartnerid, keda me täname, kes selle teekonna meie kaasa tegid, sisearhitektid, kogu meie meeskond, arhitektid. Eriliselt muidugi tänu Hannale, kes omandas selle projekteeriga, kus ka sisariti kutse. Ja Tõnis sulle vahele, et femme fatale. Siin on veel üks taustajõud, mida siin laval ei ole. Ma arvan, et see käib kõikide nominentide ja kõikide üldse meie eriala inimeste kohta. See on meie perekonnad, kes kogu selle teekonna kaasa teevad ja tavaliselt kannatavad kõige rohkem. Aitäh nendele kõige rohkem, aitäh! Mulle meeldib Tõnis Niinemets, kes lõpuks ometi tuli pulma formaadist välja ja teeb mingid tõsised asju. Aitäh! Ja ma olen tegelikult kass, mäu. Aitäh, et me oleme ühes pulmas elus kohtunud. Ja juba olen pulma formaadis, aitäh. Auhindamise, kui me edasi minna, aitäh. Töö number 2. Reis Rakverre üllatas meid kõiki. See lootas meid tagasihoidlik väike hoone, mis
võiks olla ka eramu, võiks olla ka büroone. Ja meid üllatas see täiesti sellepärast, et tegemist oli töö- ja tehnoloogiakeskusega, mis oli ääretult sümpaatne oma materjali valikute poolest, oma lihtsuse poolest ja oma kodususe poolest. Ja tegelikult, kui kõik need treipingid ja puurid ja saed sealt välja võtta, siis oli ka see interjöör ja need lahendused väga võluvad. Kõik ebaoluline oli peidetud ja samas ka kõik sellise meie mõistest tavalised töökoja juurde kuuluv oli väga hästi läbimõeldud, väga põhjalikult läbimõeldud, oli noortepärane, oli rõõmus. Kristel Jakobson, Rakvere õppe- ja tehnoloogiakeskus. Ma ei arvan, et ma täna siin seisan ja ma ei tunne ennast siin väga mugavalt. Seega ma teen väga kompaktselt. Aitäh, aitäh žüriile, aitäh tellijale ja aitäh arhitektile. Töö number 3. Hiljuti kuulsin, et piiri taga sahistatakse, et kas see, et teie lapsed on nii edukad PISA testidel, kas selle taga võib olla see, et teil on nii ägedad koolid? Võib olla, see on mõttekoht. Ehk siis kolmas preemia saaja on taaskord koolimaja. See kord Tabasalu põhikool. Miks just see kool? Ta üllatas meid oma lihtsuse selgusega ja isegi võib-olla hea on siin võrrelda Mubat ja Tabasalu. Ja need teatud mõttes ongi võrreldamatud. Aga Tabasalu on lastele nagu ruumi, seal võib-olla on isegi oma lihtsuses see võlu, et lapsed saavad seal kasvada, seal areneda ja see ruum ka oma lihtsusega võimaldab seda ruumi kasutada nii, et säiliks loovus. Ja ka kool on selle hoone väga hästi vastu võtnud. Tarmo Piirmets ja Raul Tiitus, Tabasalu gümnaasium. Täna olin koduaias ja siis riisusin ja mõtlesin ikkagi nagu õhtu peale natukene. Ja näljaks, et siiamaani keegi ei ole rääkinud ju nagu oma töödest. Enamus räägivad ikkagi protsessist. Ja ise ma mõtlesin ka nagu protsessist, et see on nagu, see algab, sa hakkad nagu ookeani ületama. Ja see ei ole nagu Atlandi ookean või Vaikne ookean, see on nagu mingi, see on mingi ürg ookean, kuhu sa lähed, siis nagu asud nagu teele ja seal toimub nagu hästi palju. Noh, metsikult, megalt nagu toimub vahepeal üles, alla ja lõpuks sa jõuad nagu kaldale. Ja siis, noh, siis on see kõik nagu läbi. Ja noh, te kõik teate, te kõik olete seda sõitu nagu kaasa teinud ja ma tahakski nagu tänada kõiki, kes nagu tegid seda sõitu kaasa, kõiki, kes seda sõitu võimaldasid. Ma tänan. Aitäh! Veel kord palju õnne kõikidele sisearhitektidele. Aga enne kui saame minna arhitektide liidu preemiate juurde, me peame rääkima elevandist toas.
Ja nimelt teie ees on jah imeline Muba õpilastest koosnev bänd. Kui me jätame korraks nende juhendaja Siim Aimla sealt pildist välja, siis miski nagu ei sobitu sinna pilti. Vaatan mina seda bändi, mis ma vaatan. Ei saa aru, kas üks õpilane on ta nüüd varaküps või on ta istuma jäänud. Siis ma vaatasin seda pikemalt, saan aru, et see on Raul Vaigla. Ja. Siin ta on 60 aastat vana, 40 aastat laval, 20 aastat õpetanud. See on juubelite aasta. Ja selle kõige tähistamiseks andsid Muba Big Band ka sügisel välja detsembris ühe kontserti, mis oli täielikult välja müüdud, ääretult populaarne. 8 korda kutsuti nad lavale tagasi ja täiesti sensatsioon. Nõuti, et nad läheks tuurile, nad ütlesid ei. Neile pakuti raha, nad ütlesid ei. Neile pakuti plaadilepinguid, nad ütlesid ei. Aga täna on nad siin, sest nad tahtsid lõpetada tipus. Nad tahtsid nimelt Muba eest ja kõige selle eest arhitekte tänada. Ja täna siin ainult ühel õhtul Muba Big Band ja Raul Vaigla, solistina laval Maria Vaigla. Maybe we could just turn the time. Maybe then I wouldn't just walk away. Maybe the things you said were too much. All you thought you could go ahead and just cross the road. All you did was that you were there for me. But I would like to ask for more. Oh, maybe it's just only one thing you see. Oh, but please just. Yeah.
Raul Vaigla, Muba Big Band. 5 preemiat on kätte antud, 14 veel minna. Siin on 2 varianti, kas tõstame tempot või tuleme mingi teine päev tagasi. Jaa, aga oleme jõudnud Arhitektide Liidu aastapreemiateni. Palun arhitektuuri aastat kokku võtma Arhitektide Liidu president Andro Mänd. Lugupeetud ministrid, härra linnapea, kallid külalised. Ma arvan, et ma ei võta kokku tänavust aastat, aga ma tahan hoopis natukene tagasi. Aastal 2017 tegi üks hoone, tegi siin samas sellel üritusel puhta töö. Kes mäletab, mis hoone oli? Kajapaja, sina 5 aastat tagasi said maja peatoimetajaks. Mis hoone tegi puhta töö preemiate galal? See oli ERM. Ja täpselt 5 aastat tagasi Arhitektide Liit tegelikult saats välja ka ametliku kirja, kus juhiti juba tähelepanu planeeringute probleemidele, mis seal ümber on tekkimas. Ja 5 aastat Arhitektliit koos ERMiga kulutas kõigi nende ametnike ja poliitikute uksi ja käis ja selgitas ja rääkis. Selle aja jooksul jõudis see suur küla juba sinna ümber kasvada. Aga miks ma sest räägin, on tegelikult see, et täna, noh, praktiselt täna ütleme, et selle neljapäeval Eesti valitsus see otsusega lõpuks vahetati see kõige kriitilisem krunt ära, mis on 14 meetrit ERMi hoonest, ehk siis oli nagu ka siukene väike kingitus tegelikult Eesti riigi poolt, siis Eesti arhitektuurile. Ja kindlasti ma tegelikult tahan hoopis tänada kõiki neid kümned inimesi, kes on 5 aasta jooksul tegelnud ja tegelnud selle sama teemaga. Ja tegelikult ka Reterra Estate, kes oli nõus oma krundi ära vahetama. Teeme neile suur aplausi. Aitab, aitab. Ja kõne lõpuks ma siis ütlengi, et tegelikult seda kõike ei oleks olnud, kui meil oleks riigi tasandil olemas ruumiamet, mis tegeleb meie riigi ruumilise haldamisega. Aga ütleme, et ka selles osas on olnud väga kiireid ja väga positiivseid arenguid. Et ma tõesti tänan kõiki neid inimesi, kes aitavad seda asja ettevalmistada ja loodame, et võibolla, noh, ma olen natuke skeptiline, kas järgmise preemia ajal juba see on olemas, aga ütleme, et lootust on, et me ise hakkame ja meie ühiskond hakkab elama paremas ühiskonnas. Aitäh! Aitäh! Arhitektide Liit toetab ja tunnustab mitte ainult praeguseid ja endiseid, vaid ka tulevasi kolleege. Palun tudengi preemia üleandmiseks lavale Eesti Arhitektide Liidu verivärske liige Kristjan Taaksalu. Tere, tere kõigile. Selle aasta tudengi preemia statuuti niimoodi kokku leppides, siis tegelikult me ootasime mitte ainult siis ainult ühte kõige paremat magistritööd või kooliprojekti, vaid tegelikult ka laiemat rolli arhitektuuri mõtestamisel. Ja tegelikult ja me leidsimegi tegelikult selle mida me leida tahtsime. Ja siis sellel aastal juhtus koopis niimoodi, et tudengi preemia läks jagamisele kahe noore arhitekti vahel. Mõlemad noored arhitektid, mõlema arhitektide töö oli valitud ka tegelikult, oli ka tunnustatud siis Baltimaade arhitektuurikoolide lõputööde võistlusel, mõlemad said sealt siis preemia. Ja siis mis ma veel mõlemad töökohta saaks öelda, et nad mõlemad on väga omanäolised ja siis noored arhitektid. Ja kuid nende siis tegevustes on siis väga palju sarnaseid jooni. Ja mõlemad siis noored arhitektid rikastavad meie arhitektuuri välja siis uute ideedega
ja teemadega. Ja selle aastase tudengipreemia laureaadid on Merilin Kaup ja Ene-Eli Kleemann. Ootamatult tuli see teadanne, aga suur rõõm ja suur aitäh. Mina tahaks siiralt tänada juhendajaid ja ka tegelikult juhendajaid siis, kes olid suure südame ja suure toega asja juures. Laura Lindsi, Roland Reema ja Eik Herman. Aitäh! Palju õnne! Arhitektide liidu aastapreemiad ma hoian südamest pöialt kõikidele nominentidele ja soovin, et teie just võidaksite. Aga alati ei pruugi võita, sest olen isegi mõnikord olnud nomineeritud ja nominendiks jäänudki. Ma tean, siin saalis on ka inimesi, kes pole veel preemiad võitnud. See tundub algus nagu maailma lõpp, aga ei ole hullu. Elu läheb edasi. Ja kuidas te selle hakkama saate, mina ei tea. Aga meil on suurepärane võimalus küsida, kuidas hakkama saada selle olukorraga, kus sa oled nomineeritud, aga ei võida. Seega me vaatame, kes meil on siin. Kuu inimestel pole mõtet küsida. Salto ei ole. Aga meil on, ma näen just inimest. Tervist, te olete üks inimene, kes ei ole kunagi auhinda saanud. Ehk siis tutvustate ennast. No ilmselt te vaja siis saalile tutvustamist. Härra Toomas Punch, teil on üle 20 nominatsiooni, aga 0 auhinda. Miks nii? Võidavad tööd, mis meeldivad kõigile. Jah, nii kipub olema, jah? Meeldimine on primitiivne. Teie siis ei taha teistele meeldida? Nii? Miks ma peaks? No, võtame see saal siin. See on mõnus. Ja. Mõnus saal. Saal, mida saab suurepäraselt kasutada saalina. See on igav. Intriigi ei ole. Arhitektuuri teeb põnevaks see, kui sa ehitad saali, mida sa ei saa saalina kasutada. No, nagu vaba lava. Aha. No inimesed peavad hakkama mõtlema, kust pikendusi vedada, kuhu publiku toolid panna, kuhu artistid paigutada, aga siin on kõik paigas, siin on igav. Üks asi siin on siin. Seal lava taga on krimmi tuba ja sinna ei projekteeritud kraanikausse. Vot, see on äge. Isegi kanalisatsiooniga ühendamise võimalus puudub. Ühesõnaga, krimmi tuba on, aga krimmi tehakse nurga taga väikeses WC-s. See on põnev. Aha. Selge. Jaa, ainuüksi sellepärast võib see maja neid preemiad saada, jah. Aga teie enda tööd kirjeldatakse sõnadega, no maapealne kelder või vaba õhu vangla, et tekib küsimus, kuidas te üldse olete nominatsioone saanud? Sinul tekib küsimus, sa oled väikekodanlane, eks ole? Sulle meeldib ainult see, millega sa oled harjunud, aga mina sean kõik kahtluse alla. Aga teie majad on nüüd tuntud sellepärast, et te ei projekteeri kunagi uksi? Milleks on uksi vaja? Milleks on valgust vaja? Milleks on katust vaja? Sisse võib ronida ka aknast. Aha. Milleks on vaja üldse maja sisse pääseda? Mõtle, kui sa lood maja ja sinna ei pääse sisse, võt see on äge. Tuled kohale maja, aga sisse ei saa. Pauh, vihma hakkab sadama. Võt, kogemus. Aha. Elu lõpuni jääb meelde. Selge. Ja, seni ei ole žüri julgenud minule preemaid anda, aga kui ma vaatan nimesid, kes selle aastal Arhitektide Liidu žüriides on, siis noh, Ma olen kindel, et minu võimalused on suured. Aga teil ole selle aastal isegi nominatsiooni? Nomineeritutele preemia andmine on mainstream. Ma usun, ma saan eri preemia. Aha,
aga juhul, kui ei võida ikkagi, et mis te siis teete? No issand, mis ma teen, kui ma võidan? Issand, siis preemia ei ole maailmas kõige tähtsam. Kui ma preemia pärast siia tulnud, ma tahtsin seda maja näha, ma tahtsin seda saali näha, ma tahtsin seda kuulsab muba näha. Ega ma preemia pärast ei hakka kodust välja tulema. Mitu projekti pooleli ja selleks, et ma teada saada, mida kolleegi minust arvavad, selleks on mingisugust preemiat vaja. Kellel neid preemiaid vaja? Selge. Siis ma loodan, et teil ikkagi jätkub kliente, kellele maju teha. Kellele kliente vaja? Nagu me klientidele maju ei ehita, issand juba. Kellele te teete siis? Tead, majade valmis ehitamine on üldse soul last season, eks? Aha. Selge. Mul on selle üle ainult hea meel. Nii. Mis me siit õppisime? Ei teagi. Ühesõnaga, järelpeol tehke nii nagu alati. Tunnustage võitjaid, klatsige žüriid ja peo lõpus öelge, et sa oled ikka jumala lahe mees. Läheme edasi auhindamisega. Esimesel antakse üle Arhitektide Liidu preemia Väike. Nominendid on teie ees. Eesti Arhitektide Liidu preemia Väike nominendid on Varjualune kino, Väike maja Otepääl, Lugemispaviljon Valge leht, Lusthoone traktorimaja MTJ, Treski küüni välilava. Palun lavale žüri liige, EKA arhitektuuri osakonna dekaan, preemia Väike ja laureaat 2020, Sille Pihlak. Tere õhtust kõigile. Preemia Väike. Kes tahaks olla koljad, kui ta saab olla Taavet? Ja koljati käi siis nende projektide kohta, kes siin on täna nomineeritud ja on hästi suured hooned. Te olete lihtsalt suured Taavetid. Koljatid või nii-öelda ehituskoljatid on pigem sellised objektid, keda ma näen, kus on, mis hindab traditsioonilise arusaamu, on mastaapsed ja paindumatud. Aga siis need ehitustaavetid, need on väikesed, julged, innovaatilised. Ja selle aasta nominentide seas oli väga palju ühisnimetajaid. Mul oleksin mõned mõtted ette. Nad tegelesid uuendusliku ruumiprogrammi loomisega. Neil oli eksperimentaalne vorm, innovaatiline materjali kasutus, seni nägematud ruumiproportsioonid, konteksti tundlikkus ja jalajälje kergus ja palju muud. Aga eelkõige nad olid ruumi elamus. Ja selle korral laulreadil ongi selline eriline võime lisaks kõigele eelmainitule ka tõstatada olulisi ja pigem raskepärasemaid küsimusi ja vastata neile läbi kerguse ja lihtsuse. Nii küsingi, kas lähitulevikus võiski ühe koljat raamatukogule lisaks olla ka rohkelt asumi elavundamisega tegelevaid kogukonna lugemispaviljone. Kutsun lavale Jaan Tiidemann ja Jarmo Vaigu. Selle aasta Arhitektide Liidu väike preemia läheb lugemispaviljonile Valge leht. Äge. Väike, tegelikult mõnes mõttes suur, selle projektiga oli seotud kokku kuni ehitamiseks ja valmimiseks läks ikkagi oma 60 inimest, see on pooltist bussitäit. Ja kui neile kõigile peaks kohvi küpsiseid pakkuma, siis neid on ju palju, see on suur ikkagi. Ja noh, iga nädal käib seal võibolla ka üks bussitäis kokku, nüüd on juba päris suur. Nii et väikesel asjal on ikka mõju. Aitäh selle kategooria eest. See on armas kategooria, see on vajalik kategooria. Äge on ka kolleegide tunnustus. Selle nimel me ikka pingutame.
raske, pingutame. Palju õnne võitjatele. Arhitektide liidul on välja kuulutada vaid üks preemia. See on kõige tähtsam arhitekti aasta preemia. Teie ees on arhitektide möödunud aasta lemmikhooned. Eesti Arhitektide Liidu arhitekti aasta preemia. Nominendid on Rakvere Töö- ja Tehnoloogiakeskus, MUBA ehk Tallinna Muusika- ja Balletikool, Viimsi Artium, Tabasalu Haridushoonete kompleks. Ja auhinna annab üle Arhitektide Liidu president Andru Ment. Ja Arhitektide Liidu preemia on see, mida annavad eranditult või valivad välja eranditult välismaalased. Ja tänavu oli siis selleks Joonas Helding, Ellingen Oskarssonist, aga paraku ta ei saanud täna siia tulla, seega ma loen tema saadetud kirja ette. Preemia saaja. Tänavuse preemia saab hoonete kompleks, mis koosneb riigi ehitatud punasest puidust riigigümnaasiumist, valla ehitatud mustast alkoolimajast ja tibukollasest võimlast. Hetkes kõik mõtlesid, et nii on, aga selles mõttes, et Ingrid Kormašov ei oleks kunagi lastud mulle ise endale preemiad üle anda, nii et Liba Helding nüüd lahkub ja ma loen siis Heldingu päriskirja, et... Eks siis Tabasaluga seotud inimesed saite aru, et teie preemiat ei saa minu käest. Nii, aga laureaat on ütlemata otsekohane hoone. Maul paigutub see hästi korrapäraste korterelamute ja suure koolihoone vahele. Kuigi oma kontekstis tundub ta ehk väike, siis kindlasti tõuseb ta esile kujult, värvilaenduselt ja materjalikasutuselt. Väikeste vahenditega rullub sae lehelaadse katuse all lahti rida praktilisi ruume. Plaan on lihtne ja selge. Sedalaadi ruumiplaan on didaktiline valik, mis toetub kaasaegse pedagoogika põhimõtetele nagu kaasamine, läbipaistus ja suhtlus. Materjalid on sarnaselt otsekohesed. Hoone fasaadil on kasutatud tumeda viimistlusega detaili tundliku terasvõrku. Erandiks on lauruumide kuumtsingitud terasvõrgu katted, millel kunagi peaks laiuma rohttaimed. Kui nüüd mõõtu kasvavad ja ka hoone vaikselt kosub, saab see väike pärl ajapiku aina paremaks ning moodustab linnaruumi olemusliku osa. Nii ilmselge. Otsakohane ja nutikas, nagu ta peabki olema. Ehk siis Rootsi nägemus Eesti tänavuse arhitektipreemia võitjast, eks seda kõik saite juba aru, Rakvere siis koolide ühine tööõpetusmaja. Kutsun siia Joel Kopli kuu arhitektidest. Thank you, Jonas, wherever you are. I like your buildings too. Selle hoone projekteerimine sattus väga imeliku aega, kui töökohad kolisid kodustesse keldritesse ja esikuriide kappidesse. Ja ehitamine oli veel imelikumal ajal, kui kõik ehitushinnad korrutati kahega. Ehk siis minu jaoks on natuke ime, et selline nii mitme sakiga hoone nagu valmis sai sellisel ajal. Ja ma olengi väga tänulik, et kõik tegid oma töö väga hästi. Telli ja Rakvere linnavalitsus eesotsas Angelika Pärnaga, kes seda vedas. Projekteerijad, kogu see meeskond suutis hakkama saada selles nendes tingimustes ja ehitaja, kes... Ma ei tea, kuidas ta selle valmis ehitas, aga ta tegi seda. Ja ma olen neile kõigile väga tänulik selle eest. Aitäh!
Aitäh ja palju õnne veel kord. Ja nüüd eripreemia. Arhitektide liit soovib enda poolt rõhutada, et ka sel aastal eripreemiat ei ole. Palun. Teie ees tšellol oli Eke Rainer Arndt. Ja nüüd palun tähelepanu kõik maastiku kunstnikud, looduseloojad ja linnarohestajad. Kolleega hakkab tunnustama Maastikuarhitektide liit. Palun lavale Maastikuarhitektide liidu juhatuse esimehe Maarja Gustafson. Austatud minister, armsad kolleegid ja arhitektuurisõbrad, Eesti Maastikuarhitektide Liit tervitab teid kõiki. Aasta 2023 on meie liidule juubeliaasta. Eesti kõige noorema loomeliiduna saame me kevadel 20-aastaseks. Ja kuigi me oleme ikka pesamuna rollis ja vajame mõnikord suurte tarkade vendade abi, siis oleme me nüüd ka piisavalt vanad, et istuda laua taha võrdsete partneritena, olla nooruslikult julged ja ambitsioonikad. Sest maastikuarhitektidena meil on, mida lauale panna. Meil on insener, meil on inseneri mõtlemine,
loodusest ja oskus luua terviklikke ruumilahendusi. Me saame aru looduse seadustest ja süsteemidest, mitte ei kasuta ainult üksikuid elemente loodusest. Meil on ka tahe ja valmisolek piiride ja valdkonna üleseks koostööks, sest ainult üheskoos on võimalik saavutada häid tulemusi ja rohepöörde eesmärke. On ju läbi ruumiloome ja keskkonnakujundamise võimalik suunata nii inimese kui laiemalt kogu ühiskonna suhtumisi, käitumist, toimimist. Meie kõigi iga saalis viibija otsustest sõltub tuleviku elukeskkonna kvaliteet ja mitmekesisus. Kui me täna targalt ja vastutustundlikult tegutseme, siis on veel lootust, et järgmisel sajandil kliimasoojenemise protsessid peatuvad. Võtmeroll on siin mitte ainult kliimaneutraalsusel, vaid olgem ausad, kliimapositiivsusel. Ja kuigi probleemid on globaalsed, siis lahendused on üldiselt ikkagi lokaalsed. Seega soovin teile kõigile avatud meelt, missioonitunnet ja tarkust mitte laskuda rohepesu salakavalatesse püünistesse. Ja muidugi suur kummardus kõigile nominentidele ja laureaatidele. Teile, kes te juba olete nii palju panustanud meie elukeskkonna parendamisse ja arendamisse. Aitäh teile ja ilusat õhtu jätku kõigile. Ja. Nüüd aga ongi meie ees Maastiku Arhitektide Liidu aastapreemiate nominendid. Eesti Maastiku Arhitektide Liidu aastapreemia. Nominendid on Tartu Emajõe linnaujula, Tondiraba park, Oa tänava rekonstrueerimine, Pesa, installatsioon Mõttepaus. Ja palun preemia kätteandmiseks, preemiate kätteandmiseks lavale Maastiku Arhitektide Liidu žüri esindaja Remi Kübar. Austatud kohalviibijad, Maastiku Arhitektide Liidu aastapreemiatel esitleti kokku 13 tööd ja nagu ka sisearhitektide liidu preemiatest kõnest võis juba kuulda, oli tööde arv kõvasti väiksem kui möödunud aastatel, ehk see on ajamärk tõesti. Žürii oli kirju, koosnedes valdavalt siis praktiseerivatest Eesti maastiku arhitektest, kuid siis abijõude saabus meil seekord Lätist, tunnustatud maastiku arhitektuuri büroost Alps, Ilse Ruksane näol ja kaasatud oli seekord ka Greta Arro, keskkonnapsiholoog, meie žürii töösse, mis siis andis seda lisamõõdet sinna juurde. Natuke rääkida ka võib-olla žürii tööst, tihti peale on ilu on vaataja silmades, et natuke seda objektiivsust sellest žürii tööst saada ja siis otsustasime välja töötada sellise hindamismaatriksi, kus vaatlesime siis nii kunstilisi väärtusi, kus nii-öelda kompositsioon, ruumikvaliteet ja siis ka seda lugu, mis selle tööga veel kaasas käib. Vaatsime nii-öelda alb tõlge kõvasid väärtusid, ehk siis materjali kasutus, ehitus kvaliteeti ja ka detailide läbi töötatust.
Ja siis kolmandana oli väga olulisel kohal olid siis nii-öelda keskkonnapsühholoogiast lähtuvad pehmed väärtused. Ja selle eelvaliku põhjal kujunes välja edetabel töödest, mis siis lõplikusse valikusse jõudsid. Erinevalt siis ka varasematest aastatest otsutasime meie seekord kategooriat mitte kasutada ja pigem siis lähtuda, kui kasutada sellist turunduslikku sõna või turumajanduslikku terminit kui USP või Unique Selling Point, ehk vaadata iga töö väärtust nagu oma ette. Ja lähme siis edasi laureaatide juurde. Esimese aastapreemia laureaatide kohta arvasid žürii liikmed nii. Projekt on lahendatud läbivalt selges ning kaasaegses kujunduskeeles, mis lisab ka funksionaalsuse seisukohalt täiendavad kihistusi. Eri lahendustel on variatsioone, mis võimaldavad neid erineval viisil kasutada ning see on nutikas ja samas lihtne lahendus. Potentsiaalselt vabaaegäikude sihtkoht ka vihmase ja ilmaga ja talvel. Kõik on, aga täpselt nii palju kui vaja ja just sellisena lahendatuna, et kõigist neist elementidest jääb ka atraktiivne ja terviklik mulje. Eesti maastikuarhitektide liidu aastapreemia antakse kohapõhise disain lahenduse eest. Esimene laureaat on Tartu Emajõe linna ojula. Tere. Jah, muidugi täna me ehitajat näiteks, kes oli tohutult tubli ja temaga juhtus ka see lugu, et ta vist sõlmis selle ehituslepingu niimoodi ära, et päev hiljem tõusid hinnad kahekordseks, aga ta sai kuidagi ikkagi hakkama ja kõikide need asjadega tuli kaasa ja samamoodi teeinsener. Ja ka muidugi hüdroinsener, kes aitas meid nende vette puutuvate asjade puhul. Ja kui me enamasti oleme ka alati nagu nii kindlad, et me teeme head tööd, siis senini need meie, ütleme, Tartu objektid tartlastele on olnud nagu nii ja naa, et kui on aasta teo valimine, siis nad ikkagi hääletavad pigem mingi värskema liiklussõlme poolt. Aga sellel aastal sai linna ujula aasta teoks ja nii, et me isegi korra mõtlesime, et kas me tegime äkki nagu kehva tööd, et kuidas siis nagu niimoodi. Aga tundub, et see Tartu, lihtsalt see paradigma ongi juba nii palju ära muutunud, et on muutunud see mõtteviis ja saadaks aru, et mis on hea ruum. Aitäh! Nii, auhindasid on veel. Ja kokku on siis meil välja anda kolm preemiat. Teine preemia, teise laureaadi kohta arvas žürii niimoodi. Pole just iga aastani juhust, kui Eestis valmib sellise skaalas, sellise sotsiaalse mõju, ning mastaabiga terviklikult välja ehitatud maastikuarhitektuurne projekt. Sellist rohelaadimiskeskust oli väga vaja. Aktiivsed ja passiivsed alad on tasakaalus, alati saab melust eemalduda ning leida pisut kõrvalisema koha, kus võib lausa ära unustada, et oled linnas. Maastikuväärtuste säilitamine ja rohealade integreerimine on väga hästi õnnestunud. Olemasoleva looduskeskkonnaga on tundlikult ringi käidud, säilitatud on loodusväärtusi ja need on hästi uue keskkonnaga seotud. Eesti Maastikuarhitektide Liidu teine aastapreemia antakse välja loodusväärtuste tundliku käsitluse ja sotsiaalse sidususe eest linnakeskkonnas. Teine laureaat on Tondiraba looduspark. Palju õnne! Aitäh! Eile
me saatsime Viimsele teele minu vanaema, kes elas selle Tondiraba pargi kõrval. Ja ma olin tegelikult väga üllatunud, kui matustel selgus, et ta oli kõik oma sõbrannad ja sugulased, kes tal külas käisid, sinna parki tassinud. Ja kõik olid väga kursis ja teadsid, mis on tehtud, kus on tehtud ja kes tegi. Ma tahan tänada selle projekti valmimise eest eelkõige Telliat, Tallinna linna ja ka Vladimir Sveti, kes toona oli Lasnamäe linnaosa valitsuse vanem, praegune abilinnapea, kellele me saime iga hetk helistada ja kurta ükskõik kas siis murulible või ratta teede pärast. Ma tahan tänada Raiki Reiljani ja Tallinna teede aktsiaseltsi, kes selle hulluse valmis ehitas, sest lihtne neil ei olnud. Me käisime pidevalt pargid ja ütlesime, et siia ei tohi astuda, seda kivi ei tohi liigutada ja selle betoon kamaka tuleb jätta täpselt sinna, kus see oli. See oli neile ikkagi paras peavalu. Loomulikult Edgar Bermani Rootplanist, kes kogu seda projekti koos hoidis. Aga eelkõige on mul hea meel Lasnamäe ja lasnamäelast üle, sest mõnikord mulle tundub endiselt, et inimestega kokku saada näiteks Berliinis on palju lihtsam kui Lasnamäel. Ma väga loodan, et see tunnustus tunnustab tegelikult ka tervet Lasnamäed ja inimesed jõuavad sellesse linnaossa palju rohkem ja näevad, et ka see on tegelikult päris äge ja avastamist väärt paik. Aitäh! Ja peale pikki arutelusid otsustas žürii anda välja ka kolmanda aasta preemia, iseloomustades seda nii. Siin oli kutset nii aktivismile kui ka ühiskonna väärtushinnangute kõverpeegeldamisele. Avati ruumi diskussiooniks, jättes samas otsas piisavalt lahti, et kõik osapooled saaksid sõna sekka öelda ise autorina otseseid hinnanguid andmata. Kutsuti rahulikult mõtlema ja mõtiskelema või lihtsalt mängima. Kolmas aasta preemia antakse täpse probleemi püstituse ning kaasvava ruumi sekkumise eest. Linnaruumi installatsioon Mõttepaus. Aitäh! Aitäh ja palju õnne kõikidele laureaatidele. Nüüd on järg publikupreemia käes. Mul on suur rõõm teatada, et selle aastal oli hääletajad kokku 17.865. Kuigi täpsem oleks öelda, et hääli oli kokku 17.865. Palju hääletajad tegelikult oli, seda me ei tea, sest mõni inimene võibolla andis suisa 3-4 häält, võibolla mõni lausa 10. Aga Arhitektide Liidu eesvedamisel me saime teada, kes oli enim hääli andnud inimene. Ja uskugi mitte, tulemus jäi viiki. Ja me otsime need inimesed üles, me leidsime nad, me kutsusime nad täna siia ja me saame negi nendega juttu teha. Lähme teeme vähemalt tuttavaks prouad, mitte minu ja tagaajas. Tere! Ei ole vaja tõusta, võib rahulikult istuda mugava. Ja ajame mõne sõna juttu ka, et te mõlemad andsite oma lemmikutele hääli lausa 1000 korda. Et milles selline aktiivsus, kas olete mõne nomineeritu vanemad? Ei. Ei ole, ei. Aha, olete siis eriliselt arhitektuurijubilised? Ei. Ei ütleks, jah. Aha, aga siis olete pikk elu selja taga ise mõne maja valmis ehitanud ja teemaga kursis lihtsalt? Ei. Ei, ma eluaega olen korteri inimene ikkagi olnud, kolhoos andis, nii et ma ei tea, ma ei tea. Aha, aga et hääletsid iga päev kümneid ja sadu kordi, et miks siis ometi tekib küsimus? No, ikka ilusad võidaksid. Just, just. Sest koledad majad need ärritavad väga mind, väga ärritavad. Just. Ma ei saa absoluutselt aru, miks neid koledaid maju on vaja ehitada, kui võiks ehitada ilusaid. No ilusat on ju palju ilusam vaadata, kui koledate linnaruumis on ilusam ta. Eriti jäle on see, kui sul aknast paistab kole maja. Ja sa mõtled ja sa vaatad seda maja kogu aeg ja mõtled, et aga selle asemel võiks olla ilus. Aga ei ole, on kole. Minu mõelest on eriti kole maja, kui ta on suur.
Väike kolemaja ei ole nii hirmus, see jääb suurte majade vahele. Aga suur kolemaja on kohe eriti kole. Teinekord mina mõtlen, et milles betoon süüdi on, et sellest nii koledaid asju tehakse. Võiks teha ilusaid asju ka. Ja eriti kole on kolemaja siis, kui sa võrdad teda majaga, mis on ilus. Just, et kui on kole maja on ilusa kõrval, see tundub tõesti eriti kole. Selge. Just. Ja. Aga kelle poolt te siis hääletsite? Ilusate. Ikka ilusad said palju hääli meelt. Aga kas oli mõni kole ka nomineeritud selle? Ei olnud. Ei, sellel aastal Vilen Künnapu ei osalenud. No, saab. Aha. Las ta teeb. Ei, no las ta muidugi teeb, aga mitte minu taga aias. Selge. Aga et kõigile siis andsite lausa hääli, sama õigesti aru? Jah. Jah. Kas, kui te peaksite nimetama mõne ilusa maja, üleüldse ilusa maja, mis on, et me saaksime natukene teie maitsest aimu, et mis see siis olla võiks? Issand, see on raske. Pähkel küll tähendab. Aga ma ütlen, et kas see on siis, ma ei tea, on see Kruisi Sadam või Stenbocki maja rohkem teie või Kristiine keskus või mis see teie maitse on? Ei, nagu ma nüüd ühe peaks valima, siis on Frank Floyd Wrighti Falling Water. Ja Oskar Niemeyer. Aha. Mina ütleksin Zaha Hadid. Issand, Zaha Hadid. Minu varasem looming on okei ju. Ja, ainult varasem. Selge. Aga te ütlesite, et ei ole erilised arhitektuurihuvilised. Ei ole. Ja, tähendab see, et sa tead, et inimesel on 10 sõrme, ei tähenda, et sa bioloog oled. Selge. Ainult rõõm on sellise inimese kohata. Aitäh teile. Teie ees olid tõesti kõige aktiivsemad hääletajad. Nüüd, kus me oleme nendest maitsest natukene aimu saanud, võime minna publikupreemiate juurde. Ma palun publikupreemiate üleandmiseks lavale Moodne Kodu toimetaja Birgit Õigus. Tere õhtust. Mõnedega teist on mul olnud au juba oma lugude käigus kohtuda. Teistega loodetavasti kohtume tulevikus. Ja kui päris aus olla, siis tegelikult mulle meeldib kuulata ja kirjutada, mitte rääkida. Nii et ma asun asja kallale. Mul kästi öelda, et sel aastal ei korraldatud publiku preemiate valimisi preemiate väljaandjate kaupa. Vaid kõikidel erinevatel konkurssidel kandideerivad objektid jagati kolme valdkonda. Arhitektuur, sisearhitektuur ja maastikuarhitektuur. Ja publik on rääkinud, lugejad ka. Arhitektuuri publiku lemmik võitis ülekaalukalt. Ta sai 34% häältest ja läheb see aasta Tartusse. Võitjaks sai Sindlinahk, Vaksali jalakäijate sild ja tunnelid. Ma ei tea, ma nägin, kui Seik võttis neid paberilehti pintsaku taskust välja. Tal raudselt öeldi ette, et ta võidab midagi. Ma tahaks lihtsalt öelda, et olles selles protsessis sees olnud, ma nüüd tean, kui keeruline on toimima raute alt betoonist kärakate läbi ajamine. Kui suur töö ja kui keeruline protsess on. See arhitektuur, mis lõpuks selle teeb nauditavaks linnaruumiks, selle protsessi juures on köömes. Et palun ärme unusta seda. Et kui me teeme taristuobjekte, tellime sinna juurde ka hea ruumi lahenduse. Ja tänada tahaksin ma väga ehitajat, Treve kahte, eriti Robert Sinikat, kes seda projekti juhtis, kes meid sinna projekti tagasi kutsus pärast seda, kui me olime põhimõtteliselt juba kõrvale jäetud. Ja projekteerijad Stricto projektit, kus Andreas Papp meie lahendused kõik aitas ka ära lahendada. Et tänu neile see nüüd seal olemas on. Nii et suur tänu.
maastikuarhitektuuri objektides oli aga rebimine natuke tugevam. Võitja võitis 1%. Ja seekord nauhind on Tondiraba looduspark. Suur aitäh. Ja nüüd on jäänud siis veel sisearhitektuur. Sisearhitektuuris oli samuti üsna tugev konkurents, küll oli üks ees, siis teine. Lõpuks jäi esimese ja teise koha vahele samamoodi 1%. Ja võitjaks osutus Kuusalu keskkooli jalgklasside hoonetiib. Vahepeal, et meil on ka sünkroniseerimata see nii-öelda info, aga ikkagi mõned inimesed ilmused, et meie meeskond on tegelikult ka umbes 3 korda suurem. Et kuna meie arituuril, sisearituuril väga piiri ei tõmba, et siis on meil selline väga mitmekesine lähenemine sellele. Aga sellelt projektilt võib-olla õppisime seda, et keskkonnagraafikat tasub rohkem kasutada, ütleme, et pool sisearhitektuuri sellisest esteetikast tegelikult võib kirjutada Kertu Kallase ja Reelika Purgi arvele. Nii et aitäh! Palju õnne kõikidele publiku lemmikutele! Kuid nüüd! Oleme jõudnud õhtu kõige kaalukamate preemiateni. Need on Kultuurkapitali aastapreemiad. Palun! See oli Vuba Balletti eriala õpilased. Kultuur. Eesti kultuurkapital. Nõtke nagu noor baleriina, klassikaline nagu klassikaline muusika. Tees on Kultuurkapitali aastapreemiate nominendid. Eesti Kultuurkapitali arhitektuuri sihtkapitali aastapreemia. Nominendid on Eik Hermanni tegevus arhitektuurimõtte edendamisel ja vahendamisel. Näitus Klaasimeistrid. Näitus ja raamat Rutiin ja plahvatus Siim Kreis Ausil. Raamat Betoonist võlutud ehitusinsener August Kommentat. Loodusvilla Käbi. Loodusvilla Pokku. Sindli nahk. Vaksali jalakäijate sild ja tunneli. Reski küüni välilava. Muba
ehk Tallinna Muusika- ja Balletikool. Rakvere Töö- ja Tehnoloogiakeskus. Tabasalu Haridushoonete kompleks. Viimsi Artium. Võru Tervisekeskus. Palun Kultuurkapitali aastapreemiate üleandmiseks lavale žürii esimehe Peeter Pere. Tervist, lugupeetud minister, linnapea, kohalviibijad. Mõnes mõttes on tunne, et Korno koolimaja jõudis, olid tunnid juba alanud. Ma ei tea, miks sa meid viimaseks panid. Kas sul on kulgaga kerge Mina. Probleem? Jah, mul on kulgaga kerge. Vabandab see muidugi, et sa ütlesid kõige kaalukamad preemiad. Kõik on nagu peaga öeldud, ma olen eelkõnelejatega täiesti nõus. Siin on raske midagi lisada žürii töökeerukusest, nominentide tähtsusest ja nende töödest. Mida võib öelda? Ka seda on ju tegelikult öeldud, et geograafia ei loe. Et suurus ruumi kultuuris ei loe. Objekt oli seinast seina nii oma suuruse funktsiooni, nagu me siin praegu just nominentide slaididelt, piltidelt nägime. Me käisime, müttasime võsas, sääsed, vesi, muda, see oli hirmus, aga need väiksed hüübimiskohad, paviljonid, käbi, see kõik oli väga armas. Käisime paar kilti Vene piirist, vaatasime vabaõhulava. See oli nagu muba, ainult Setumaal. Jällegi, kui publikule meeldib selline väga tore esinemiskoht Setumaal, miks ka mitte? Žürii rõõmustati väga erineval moel Setumaal. Noh, teate isegi. Tahaks tagasi minna. Ootan. Rakveres, jällegi, taburetid. Žüri liikmetel on, kus nüüd istuda. Aga, mis siis ikka, ma saan aru, et taktuaalne kaamera on algamas. Oh, déjà vu. Nii. Kulka 23, ma ikkagi tegin väikse puksi, sest sul on nagu moodne asi, aga mul on see... Kravisev. See kõik on ju räägitud juba. No mida, miks ma kordama seda pean? Ma täna lugesin Tuuli Kama artiklit, kas inimene on kala. Ja täna kuulsin vastust, kus üks vana kala ütles, et jah, ta on kala. Eik Erman. Vau. Wow. On tõesti. Siin ka veel kirjutatud. Ei taha sinu oma, mul on enda oma. Siin mulle vastuseks, et huvitav on arhitektilt kuulata sellest lauset, et talle öeldi ette, et arhitektid tavaliselt plaanivad ette umbes 5 aastat enne kui maja valmis saab, aga et see, et 3 tundi hiljem võiks ta istuda siin lava ees. Ja võiks natuke ette valmistada, et see tuleb tuli üllatusena. Õudselt suur rõõm on selle tunnustuse üle ja suur au, et
Ma loodan, et see auhind ja see nimetus ka seal juures ei ole nüüd see vihje, et nüüd võib ära surra. Sest kõik on just kui juba tehtud, et mul endale tundub, et midagi ei ole tehtud, aga mul on samas hea meel, et mõned inimesed arvasid teistmoodi. Ma tahaks tänada ka, et enamus inimesi, kes siin saalis on, et nemad on mingi algusest peale teinud selle otsus, et nad on oma elu ühte või teistpidi nagu ruumiga otsustanud siduda, aga mina ei otsustanud midagi. Mina olin noor äsja lõpetanud filosof, kes omast arust teadis kõige kohta kõike, ehk siis teisesõnu idioot. Ja siis terve rida juhuseid viis meid sellesse kohta, kus ma praegu olen, ma ei tea, kus ma täpselt olen. Noh, mubas ilmselt. Tahaks siis tänada ka, et kõigepealt üldse Toomas Tammist, kes kutsus mind 2008, oli see vist EKA arhitektuuri tudengite lõputöid juhendama. Ja siis tahakski tänada neid tudengeid. Nüüd on vist üle 200 juba nüüdseks kogunenud ja stuudiojuhendajad ka selle juurde, kes tegelikult siis mind õpetasid arhitektuuri kõigepealt põhitõdesid ja siis näitasid mulle, kui rikkalik maailm see on ja kui palju erinevaid rolle ja suhtumisi see võimaldab. Ja siis ma tänaksin ka kõiki arhitektuuribüroosid, kellega on olnud suur rõõm teha mini projekt koos. Eriti Kuu arhitekte ja Kadarik Tüür arhitekte. Ja ma olen eriti tänulik, et teil on olnud piisavalt taktitunnet, et kui ma olen midagi eriti lolli öelnud, siis te olete teinud nägu, nagu te oleks midagi kuulnud. Täna on Karli Luik, kellega koos me töötasime välja ehituskunsti praeguse kuju ja ma loodan, et see veel jätkub see koostöö. Hästi suur aitäh Andres Ojarile, kes on EKA arhitektuuri teaduskonna dekaanina mind uskumatult palju toetanud. Ja üldse suur tänu kolleegidele arhitektuuri teaduskonnas, kellega on olnud suur rõõm koostööd teha ja kuidas see oligi arhitektuuri mõtet edendada ja vahendada. Aitäh, mina armastan teid ka. Kultuurkapital andis välja see aasta siis 4 preemiat eri kategooriates. Ja järgmine siis, mida ma välja peaks kuulutama, näituse kategooria. See näitus andis terviklikku ülevaate Eesti klaasitööstuse ajaloost ja olulisemates klaasitootjatest. Külastaja sai tutvuda klaasiga kogu tema ilus, kujundus sai inspiratsiooni klaasi omadustest. Klaas on peegeldav, läbipaistev, klaas võib olla värviline, klaas on õrn ja tugev samaaegselt. Peeglid, seitlemine värviliste klaaside maailmas, klaasikillud on ju klaas hapra iseloomuga, lisaks klaasi kui materjali taju, mis meile pakuvad kogemuse, kindlasti võimaluse ennast klaasikilluses jäädvustada, peegeldada, vigastada, mis iganes. Ma saan aru, et ma ei peaks edasi rääkima, see on nagu isu tekitaja, aga näitus on kahjuks läbi. Kes jõudis, see jõudis, aga ei ole läbi. No võt, ja uudis, mina sain aru, et on läbi. Ja näitus klaasimeistrite autorid palun lavale.
vale informatsioon, näitus ei ole läbi. Minge kõik, kellel õnnestub, minge Anne Ruussariga koos kuraatori tuurile. Ja tahaks lihtsalt öelda, et auhind on väga tore saada. Aga kõige suurem rõõm on ikkagi selle üle, et meie ise oleme nii uhked selle näituse üle ja me oleme äärmiselt uhked oma meeskonna üle, et see kõik valmis sai. Nii et minge kõik vaatama. Aitäh! 18. juunini kõiki ootame Eesti Ära Muuseumis. Sisearhitektuur. Mitte ruum, mis ta oli siis, kuidas sa enne ütlesid. Ruumi kujundaja. Sisekujundaja. Sisekujundaja, jah. See on sisearhitektuur praegu, mis hakkab kohe... Sisearhitektid hakkavad ootama värisema, kes ja kus. Selle hoone idee sai alguse, pakun, et 15 aastat tagasi toimunud arhitektuurivõistlusel. See näitab seda, kui pikk protsess on arhitektuuritekkeks vajalik. Kõik võtab aega. Närvid kuluvad ja nagu ma siin ühe eelmise auhinna saa ja jutus kuulsime, lapsed kasvavad. Kõik see on protsess, väidetavalt arhitektuur ongi protsess, mitte see tulemus. See hoone on täis, no mida arvate, muusikat. Ma ei hakka enam edasi rääkima, sest seda on juba räägitud. Muba. Sest on unistanud väga palju inimesi väga-väga kaua ja seda on vajatud väga kaua. Ja see protsess oli tõesti väga pikk ja väga keeruline, aga imeliselt põnev. Ja me oleme meeskonnaga väga tänulikud kõigepealt Toomas Puhherile selle usalduse ja võimaluse eest seda projekti teha ja see ellu viia. Ja lisaks ma tänaksin väga meie Teljat, Riigi Kinnisvara, Haridusministeeriumit ja ka tegelikult koolimeeskonda selle toetuse eest. Sellesse projekti panustas väga-väga palju inimesi. Ma olen väga tänulik meie pühendunud meeskonnale eesotsas siis T43 sisearhitektid, tajuruumaastiku arhitektid, akukon, akustikud ja... Sellele liituvad siis väga palju erinevaid inseneribüroosid. Ja lisaks võiksin muidugi tänada meie imelist ja koostevalmis ehitajat Merko Ehitus Eestit, kes kogu minu nõudlikusele vastu pidas. Suurit täht tunnustuse eest! Ja. Oleks saanud nagu elutööpreemia, nüüd võib vist ära surra. Ja nüüd grande finale, kultuurkapitali peapreemia,
millel on see eriline omadus, et see küll kuulutatakse välja siin, aga antakse üle hoopis hiljem. See on Kultuurkapitali preemia üritusel, mis peaks toimuma 8. veebruaril. Aga see ei vähenda selle arhitektuuripreemia tähtsust loomulikult. Mis oli žüriil eriline elamus seda hoonet külastades? See oli arusaamine, et arhitekt ja tellija on teinud tihedat koostööd. See, millise rõõmuga maja kasutaja, tellija, tellija esindaja, õpetaja, tööõpetuse õpetaja sellest rääkis. See oli vaimustav. Nii sünnib hea tulemus, kui tellija ja arhitekt ja küllab ka ehitaja teevad väga head koostööd. Ja siit see minu mure, et miks me oleme viimased, see on ju déjà vu. Ma ütlen praegu välja Rakvere tööõpetusmaja ja kuu arhitektid. Joel Kopli. Assa Mait ja Peeter ja Kai ja Epp ja kõik teised Eesti Kultuurkapitali, arhitektuuri sihtkapitali, aastapreemia, žüri liikmed, suur tänu teile selle tunnustusest. Paluti lühidalt teha ja ma teen hästi lühidalt. Ma tahaksin tänada ka oma kuupoisse, Koitu ja Juhanit, aga ka kuutüdrukuid. Tahaks tänada Eiku, et me sellises ühises kastrullis oleme saanud küpseda, oleme ebaõnnestunud, oleme õnnestunud. Suur tänu teile sellest. Palju õnne! Sellega ongi kõik preemiad tänavu üle antud. Aitäh kõikidele toetajatele, tänu kellele tänane üritus üldse võimalik oli. Peatoetajad Eesti Kultuurkapital, Süko, Florin, Forbo, toetajad Isku, Jung, Nauf, Lincoln, Silman, Elektri, Elekter, Termo, Termori, Velux, Vivarek, Wermstock. Ja nüüd veel kiire turunduslik teada on, kõik on juba minu käes küsinud, et kus saaks osta trükiseid Eesti arhitektuuri preemiad ja ruumipilt. Kohe saate osta neid siit samas saalis väljudes, on teid juba ootamas, kel pole raha kaasas, siis raamatupoodidest. Teine asi, mida kogu aeg küsitakse, arhitektuuripreemiate erisaade on ETV eetris juba homme, kell 5:30, ehk siis 17:30 ETV põhikanalil. Homme, kordus, laupäeval. Kui jalutama lähete, kõndige kindlasti läbi Tammsaare pargis, sellepärast, et alates 13. veebruarist on seal avatud arhitektuuripreemiate näitus. Ja nüüd on kõik oodatud Muba vahesaali. Pakutakse torti, alkoholi, vaba jooki, kellel on tänaseks suuremad plaanid tehtud, siis järelpidu toimub paaris NR99, endine Noo teater, Sakala 3, taksot tellima ei pea, bussid on maja ees, viivad teid sinna ära orienteeruvalt 21:30. Nii et kõige peale mõeldud, suur aplaus kõikidele tänastele õhtukorraldajatele. Te õhtut jääb siin lõpetama Muba Big Band, Raul Vaigla, Siim Aimla ühendamisel. Aitäh minu poolt, ilusat õhtu jätku!